Roj baş ya şev xweş ji we giyara silavê Mesîhê ji we re be bara giyara be herû ez û birêkî Silver in me xwest em ji xwe re ser mewdûekî den kin mewdûê serwerî ya siyadê û kîskê me re muşereke bike ez ê ji we re terceme bikim û rihê pîroz bi me re be guhê xwe ruhî vekin û dilê xwe ruhî vekin û em şûrê Xwedê bi hev re bielmin. Greetings. Silav ji we re. It's good to be with you. Ez kêfxweş im bi we re bim dîsa. Hope everyone in the Kurdish nation is doing well. Em nimê dikin herekî kurmanc ji di erdê kurmanc de rind e bi xêr û xweşî ye. The scripture says, Call that which is not as though it is. Kitaba Muqedes dibêje bêjin tiştê ku nebîye manê bibe. So I say Christian, uh, Kurdish nation. Em dibêjin miletê Kurdî, erdê Kurdî. It may not be yet, but it will be. Belkî hîn erdê me tune ye bes ê bibe, rûkibarê bibe. And kind of on that note. Û di wê mulahezê re. Uh, Gloria and I are going to start talking about a topic. Ez û Felekê Gloria em kê ji xwe re ser mewdûekê deng kin. That we're going to explore for a while. Em kê ji xwe re tîşkeyana bi hev re îstikşaf bikin. Let the Bible direct us. Let the Spirit direct us. Kitabê Muqeddes û Rihê Xwedayê Pîroz ji me re bibe rêber. And we're going to look probably everywhere in the scriptures. Û em kê ji xwe re hina wek dibêjin peyvê Xwedê behs bikin. About this particular word. Ser vê şûrê. It's the word sovereignty. Navê xwe serwerî ye ya siyadê. And from my point of view. Û ji ji tiştî ku em fehm dikin. This word is the entire focus of the Bible. Kitab Muqeddes li ser vê şûrê hatî terkîz kirî yanî hatî çêkirin. And many people are going to say that the cross of Jesus is the focus of the Bible. Pir xelk hene dibêjin selîbê Mesîh, xecê Mesîh hew terkîz Kitab Muqeddes e. But I think Jesus is an example. Lê ez difikirim Yesû mîsalek e. Of what Yahweh was looking for. Ji tiştê ku Yahweh, Xwedayê Îshaq û Îbraham, Îshaq û Yaqûb lê digerî. His actions on the cross. Tiştê ku Yesû li ser selîbê kirî. Gave all of us a pathway to get back to what he intended. Rêkek ji me gê re çêkir manê em giştik vegerin xelîqê Xwedê bîdaî. And that is rulership on the earth. Hew jî çi bî? Serweriyê ser erdê ya siyadê alel erd. And we're going to discuss this in depth. Em kêvayê bi emiq behs bikin, bixwînin. And we're going to go to the end of the entire book, Revelation. Niha em kê herin dawiyê kitabê muqeddes di Ru'ya Yuhenna de. To get to start the the story. Manê em çêrokê xwe di wir de dest pê bikin. Sometimes it's good to go to the end of the story to get the story. Yek cara baş e tu herê wek dibêjin dawiyê çêrokê manê tu bîdayê çewrokê fehm bikê. So Revelation chapter 1. Niha di Ru'ya Yuhenna ya peyxam îshahê yek. There's an interesting statement. Pir tiştek hona xweş heye tê de. And I'm going to read 4 through 6. Niha em kê ayetê çar heya şeşa bixwînin. Says John to the seven churches in the province of Asia, grace and peace to you from him who is, and who was, and who is to come, and from the seven spirits before his throne. Niha him ekê ji we re bi erebî bixwînim, him berî ez kê ji tercemeyê îngilîzî bi kirmancî bêjim, paşê ez ê ji we re bi erebî jî bixwînim. Dibê ji Yuhenna re û ji heft kenîsê ku di Asya de ne, bila nemet li ser we bê û selam ji Xwedayê ku hebû û heye û tim heye û ji rihê Xwedayê heft weyî ku ji erd li ser erşê erşê ye. Verse 5. Bi erebî jî let me also read it in Arabic too. Bi erebî jî dibêje min Yuhenna إلى كنائس السبع في مقاطعة آسيا لكم النعمة والسلام من الكائن والذي كان والذي سيأتي ومن الأرواح السبعة الما الماثلة أمام العرش. Verse 5. آيات بينجي. And from Jesus Christ, who is the faithful witness, the firstborn from the dead, and the ruler of the kings of the earth, to him who loves us and has freed us from our sins by his blood. Û ji Yesû el-Mesîh wey ku dirust e û muxlis e, emîn e, şahidî ki emîn e. Hew jî meywê, fakîhê sifteh e wey ku ji mirinê rabûye û hew jî hakimê padşahiya ye, hakimê milûka giştike ye, wanî ku li ser erdê ne. Emîn. Û wey ku ji me hez dike û em şiştin ji gunehên me bi xwînê xwe. Bi erebî dibêje çi? Bi erebî dibêje, ومن يسوع المسيح الشاهد الأمين بكر القائمين من بين الأموات ملك ملوك الأرض ذاك الذي بدافع محبته لنا مات لأجلنا فغسلنا بدمه من خطايانا. And made us a kingdom of priests. Or no, that's not correct. And made us a kingdom and priests to serve his God and Father. To him be glory and power forever and ever. Amen. Ayetê şeş dibêje çi? Wî em kirin padşahiyek, me kirin kehene ji Xwedê û ji Bavê xwe re. Ji wî re rûmet bê û ji wî re quwet bê ji vir heya ebedê. Amîn. Bi erebî dibêje çi? Weceale minna memleke we kehene lillah ebîhî lehu'l mecd we sultan ilel ebed l'ebidîn. Amîn. The glorious message that many of us speak about. Niha mizgîniyê bi rûmet wey ku pir ji me em ser den dikin. Is that Jesus has freed us from our sins by his blood. Yanê Xuda Yesû el-Mesîh em ji gunehên xwe paqij kirin bi xwînê wî pîroz. And we all celebrate this. Û em gî bi vî tiştî em pîroz dibin, em pê îhtîfal dikin. And rightly so. Û hevû baş e, xweş e. It's good to be saved from sin. Em rind, tiştek baş e em ji gunehên xwe werin yanê xelaskirin. But we're going to highlight the second part of this message. Lê em kê niha qismê didiyê ji mizgîniyê Xwedê wek dibêjin terkîz bikin ser. That he made us to be a kingdom and priests. Yanê wî em kirin padşahiyek û kirin kehene. So in effect what he did is he focused on what happens to us after salvation. Yanê tiştî ku Yesû kirî, manê terkîzê me li ser çi be, çi bi me re çêdibe piştî ku em ji gunehê xwe xelas bûn. As I have been challenged in my life. Ez jî di heyatê xwe de hatim tehedîkirin. I will challenge you. Em kê jî we tehedî bikin. What were you saved for? Niha tu hat xelaskirin ji gunehê xwe, lê tu ji çi re hatî xelaskirin? We know what we were saved from. Em zanin em ji çi xelas bîne. But what were we saved for? Lê em ji çi re xelas bîne? And John, because of Jesus, Û Yuhenna, manê Yesû el-Mesîh, is saying that we were saved to be a kingdom. Dibêje çi? Em xelas bûn ji ber ku em melekût bin ji Xwedê re, em ji padşahî bin. And we were saved to be priests who serve. Em kahên bin, kahene, manê em xizmet wî kin. And this isn't just certain people. Û hevû ne bes ino grûpek xas heye yanê ji xelkê. This is everyone who is saved by the blood of the Lamb. Hevû her yek wê hatî xelaskirin bi xwînê berxê Xwedê. If you are 10 years old. Îza tu dehe salî ye. And you have been saved by the blood of the Lamb. Û tu bi xwînê berxê Xwedê hatî xelaskirin. You have joined the kingdom. Mana tu tu jî hatî padşahiyê Xwedê. And now you are a priest who serves the living God and his son Jesus. Tu jî niha xizmetkarek î, tu kahinek î, wayî ku tu Xwedayê me yê zindî xizmet dikî û Yesû el-Mesîh. In effect, you have become a type of king. Yanê tu bi tesîrê xwe tu bûye melek. So let's go to Revelation chapter 5. Niha bila em herin Ru'ya Yuhenna îshahê pêncan. Revelation chapter 5, we'll start in verse 5. Îshahê pêncê û em kî ji ayetê pêncê de dest pê bikin. Well, let's not start in 5. Let's start in verse 7. Ya ka em ji ayetê heftê de dest pê bikin. Or should I start in 5? Can we read Yalla kam. all 10? Yeah, why not? Kam Okay. pêncê de dest pê bikin. Verse 5. Tamam, pênca heye diha. Then one of the elders said to me, Weep no more. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has conquered so that he can open the scroll and its seven seals. Hallelujah, hallelujah. Lê yek ji şiyûxa bi min re got, Menêgirî, ji ber ku seke şêrê ku ji qebîlê Yehowa de kûkê malê Dawûd rabû û serkeftî bû û hew kanê kitabê vekê û heft xitmê wê vekê. Nav erebî dibêje çi? Hallelujah. Wow, this is so powerful. Pir qewî ne evo. ولكن شيخا من الشيوخ قال لي لا تبكي قد انتصر الأسد الذي من سبط يهوذا الذي من هو أصل داود وهو المستحق أن يفتح الكتاب ويفك ختومه السبعة. Verse 6. Oh, hallelujah. And between the throne and the four living creatures and among the elders, I saw a lamb standing as though it had been slain, with seven horns and with seven eyes, and which are the seven spirits of God sent out into all the earth. Hallelujah. و ما بین عرشه و چار خلیقه هبین خلیقه خلیقه زندی او و کی هبین شیوخ هبین یعنی اب عمر مزن من برخ گدی سکنی بی و برخود تبی و تبی جارجی کرن بره لی هفت قویچ خو هبین و هفت چعف خو هبین و هفت روح خودی هاتن شاندن عرده گشتی کیرا نه بعربي دبيتشه ونظرت فرأيت في الوسط بين العرش والكائنات الحية الأربع والشيوخ حملا يظهر كأنه كان قد ذبح وكانت له سبع قرون وسبع أعين تمثل أرواح الله السبعة التي أرسلت إلى الأرض كلها. Verse 7. So powerful. And he went and took the scroll from the right hand of him who was seated on the throne. And he, sorry, ما كنتش انجليزي ويجي بچی و کتاب بر ج دست راسته ويكل سر عرشي هتي رنشكرن يعني رنشتبي فتقدم وأخذ الكتاب من يمين الجالس على العرش. Verse 8. إيه حيشته. And when he had taken the scroll, the four living creatures and the 24 elders fell down before the Lamb, each holding a harp and golden bowls full of incense, which are the prayers of the saints. هللویا حیشته دبیجه چه؟ باشه وقتی که کتاب بر چهار مخلوقات ای زندی ای حی ای خاص او 24 شیوخ 24 شیخ یعنی بعمر مزن کتن سروش که خو سجده کرن پیشه برخ خوده و کشتی که دستی واندا وک تنبیرک هبی harp و چه هبی و زرکه بزر تیدو چه هبی بخویر هبی و بخویرو چیه؟ تمثيل نمية قديسية تمام فنوع بعربي دبيجي چه؟ فسجد الشيوخ ال24 الشيوخ ال24 sorry والكائنات الحية الأربعة أمام الحمل وكان بيد كل منهم قيثارة وكؤوس ذهب مملوءة بالبخور الذي هو صلوات القديسين. Verse 9. And they sang a new song, saying, Worthy are you to take the scroll and to open its seals, for you were slain, and by your blood you ransomed people for God from every tribe and language and people and Hallelujah. nation. هللویا باشی ساز گوتن کلام گوتن ترنیماک گوتن ترنیماک عجار گوتن چه او تلیاقیه ويكو تا كتاب بر و تا هفت ختمه وی وکرن تا ختمه وی وکرن تو تبی جارجی کرن و تا بخوینه خوا خلاص کر خلق خدا را ش هر قبیله که ش هر زمانه کی و ش هر ملت کی عربي دبيجي چه؟ Where is it? It's nine. وأخذوا يرتلون ترتيلة جديدة يقولون فيها مستحق أنت أن تأخذ الكتاب وتفك ختومه لأنك ذبحت وبدمك اشتريت لنا أناسا من كل قبيلة ولغة وشعب وأمة. Verse 10. And you have made them a kingdom of priests to our God, and they shall reign on the earth. Haleluya. Dibê ayetê deh dibêje çi? Û te me kir padşahiyek û kahin ji Xwedê re. Manê ku em ser erdê serwerî bin yanê seyid bin. Dehe bi erebî dibêje و جعلتکم مملکە لإلهنا وکهنە له وسیملکون علی الارض. Now, there are many things to say. No pir tişt hene em karin bêjin. This is a powerful set of verses. No vê ayet no pir qewîn in. The Lamb Perxê Xwedê is the one that was described in the Old Testament as the Lion of the tribe of Judah and the root of David. Hew di ehdê peymanê kevin de hew jî çû berxê Xwedê ser digotin hew şêrê qebîlê Yehowaze ye, Yehuda, û hew jî kûkê malê Dawûd e. And it says that he conquered. Û dibêje wî serkeftî bî, wî vexwar. And we need to understand this word. Vê şûra çi ye manasê xwe? Conquered is a military word. Wextê yek vedixe serkeftî dibe hevok tebîrê wî herbî ye. It's a word of war. Ê herbî ye, eskerî ye. And it's a word that is associated with kings. Û vê şûra bi kê re îstixdam dikin? Bi padşaha re îstixdam dikin, bi milûka re îstixdam dikin. When they overcome and destroy or defeat other kings. Wextê hewna tên serkeftî dibin û xelib dikin yanî xalib dibin ji milûkên din re û padşahîn din re, milûk memleketên din re. So we have this man who's of the tribe of Judah. Ve vê şexsa wekî ku ji qebîleyê Yehowa de ye, Yehowaze. He is the lion's whelp. Hew kî ye? Şêr e. From the book of Exodus. Ji kitabê Excuse me, the book of Genesis. Pardon, ê Tekwîn de, kitabê Tekwîn de. Jacob prophesied over his son Judah. Yaqûb ser kurê xwe Yehowaze vê re got çi? That he would be the lion, a lion's whelp. Got çi? Got tê, would you explain the word whelp to me? A cub. A cub, right? Yeah, okay. Şêrê çûçik yani, şêrê çûçik. And then we have the root of David. Paşê me got kûkê malê Dawûd jî heye. And we know that God promised David. Û em zanin Xwedê we'd da Melek Dawûd. That a king would always sit on his throne. Yanê Melek heya ebedê ê li ser erşê Dawîd rûnê. And then we go to verse 6 and now we have a lamb. Paşê em dan ayetê 4 û niha berx heye. And these two are the same. Û ev niha her dik wek hev in. They are the same person. Yek şexsek tenê şexsek. And this person conquers. Vê şexsa xelib dike. Through being slain. Çû xelib bî wextê hat cercîkirin. He's the only one that can open the scroll and the seven seals. Hew bi tenê kanê kitabê veke û heft xitmê û kitabê. And he does it through his death. Û hew ser rêkir mirinê xwe çêdike. And because of his death. Û le'eno ser mirinê wî. He conquers. Hew xelib dibe, vedixe. But he does this one thing. Lê tiştekî dike. In verse 9. Di ayetê niha de. He ransoms people from every tribe, language, people and nation. Xelkê tehrîr dike. Haleluya ji Xwedê re, ji her qebîlekê, her zimanekî û her miletekî. Everybody. Her yekî, her giştikî. Kurdish people included. Xelkê Kirmanc jî. American people included. Xelkê Amerîkî jî. From South America and China. Ji Cenûb Amerîka, ji Sînê. Japan and England. Ji Yabanê, ji Brîtanya. Russia and Africa. Ji Rûsya, ji Efrîqya. He ransoms people. Hew xelk tehrîr kir, azad kir, xelas kir. And verse 10 Û ayetê 10 dibê çi? says that he takes all those people. Dibê vê xelk no dibe? Because he conquered the powers over them. Le'enno wî xelib kir vê quwetê şevreşiyê li ser wan a. And he creates a brand new kingdom. Û niha melekûtek ecer çêkir. And in that kingdom. Di wê melekûtê de. He makes us. Wî em çi kirin? Those of us who are redeemed. Wanî hatine xilas kirin. Into kings and priests. Em kirin in the kingdom. Padşah, milûk û kehene. Now what do kings do? Niha padşah, milûk çi dikin? Verse 10. Ayetê dehe. They shall reign on the earth. Ayetê deh dibêjin çi êl ser erdê serwerî bin yanê yesûdûn alel erd. Now if you're redeemed. Na îza tatî xelas kirin. You become a priest Tu hatî tu bî kahin. before God Xizmetkarê Xwedê pişê in Xwedê. his kingdom Tu melekûtê wî de. and you reign Û tu on the seyê de. earth Ser erdê. currently. Niha. Not sometime in the future, Ne di musteqbel de but right now. lê niha. And this is a message Heva mektûbeke of rîsaleke. hope. Rîsalê rûmet ew ê And hêviyê ye. remember when Ê the book emel. remember when the book of Revelation was written. Te bîrê we wextê rûya Yuhenna hatî yazîkirin. It was written towards the end of the first century. Di nîhayê wê qernî de hatibû yazîkirin. And this book is being written to people Û Xwedê vê sifra yazî kir vê kitaba. who are under severe persecution. Leanno bawermendê wê wextê pir teht zulmetiyê bîn. Now maybe the Kurdish people might understand a little bit about persecution. Niha belkî Kirmanc xelkê Kirmanca jî karin çikê fehm bikin ser zulmetiyê. Not because of their Christianity. Ne leanno ewno Mesîhî ne. But just because they're Kurdish. Leanno Kirmanc in. They've had their land stolen from them. Erdê wan ji wan birin. And no country will let them have their land back. Û niha ne miletek heye iznê didin wan erdê xwe vegerin. So they're always living under somebody else's government and culture. Hew jî timî bin hikmê hinek din in û bin seqafê hikmetek din in. And so in some ways, Fewê manê? this message is familiar. Vê rîsala ji me re merûf e. It would be as if some king in this world Sokê melikek hebe li ser vê erdê. stood up one day Sekinî rûkê. and he said, I'm going to take a part of my nation Û wî got ez kê cizekî ji miletî xwe bibim. and I'm going to turn it into the Kurdish nation. Û ez kê bikim miletê Kirmanc. And I'm going to invite all the Kurds Ez kê Kirmanca yê dawet bikim. come to this place Werin vir. and live Û biîşin. and be free. Û azad bin, hur bin. But you have to be kings Lê gerek tu melûk bin. and you have to rule with mercy and kindness. Û hûn jî gerek bi rehmet û bi wedaet bi gentleman yanî bi wedaet hûn serwerî bin yanî And serok bin. you know what it's like not to have your own place. Hûn zanin manezê xwe çi ye ku ciyê me tune be, erdê we tune be. You know what it's like not to have an identity. Hûn zanin hewiyê me tune be manezê xwe çi ye. You know what it's like to be disrespected. Hûn zanin wextê yek me îhtiram neke manezê xwe çi I ye. don't want you to act that way. Lê em naxwazin em hana teserruf I want you to live a new way. bikin. Dixwazim hûn bi terîqak ecer biîşin. I want you to have a new kingship. Ez niha dixwazim hûn melekûtê we ecer be. And I want the entire world to see it. Ez dixwazim alem giştik padşahiyê we bibîne. And they're going to want to live in your land. Û hewna hez bikin werin li erdê we de biîşin. Because you're going to have a respect for people who have lived in bondage. Leanno hûn kê xelkê îhtiram kin, xelkê mesûr hûn ê îhtiram bikin. This is the gospel. Heva Încîlê Yesû e. The Christians of this time Bawermendê vê wextê were being encouraged by Jesus. Hatin teşcî'kirin, Yesû wan teşcî kir. I have in reality brought you into a new kingdom. Ez bi yanî bi waqe da min we hanî padşahiyê xwe, padşahiyek ecer. You have no identity in Rome. Orta hewiyê we tune di Roma de. You are hated in Rome. Roma de ji we xêli dibin. But Rome is not your home. Lê Rom Roma ne malê we ye. My kingdom is your home. Yesû dibe çi? Melekûtê min, padşahiyê min malê we ye. And you have citizenship in my kingdom. Hallelujah. Û vatandaşlixê we heye yanî muwatinê we heye di malê min de. And because of my love for you, Leanno ez ji we hez dikim. I am sharing my sovereignty with you. Ez serweriyê xwe, siyadê xwe bi we re muşereke dikim. I want you to live with this sovereignty. Ez dixwazim hûn bi vê serwerî biîşin. I want you to rule with sovereignty. Ez dixwazim hûn rêber bin, hûn serok bin bi vê serweriyê, vê siyadê. I want your sovereignty to affect your nation. Ez dixwazim siyadê we tesîr bike bi miletê we. It's going to look just like Jesus. Wextê hûn hana bikin ê wek Yesû xuyan bibe. Because Jesus didn't use his sovereignty to destroy Rome. Leanno Yesû siyadê xwe îstixdam nekir manê Roma xelib bike. He used his sovereignty to rule. over the bondage of Rome. Lê wî siyadê xwe istixdam kir manê diddî esrê Roma were, Roma were. And this is what we're going to talk about. Û em kî ser vê tiştî denkin. What does it mean to be a sovereign king in God's kingdom? Manasê xwe çi ye tu padşah bê ya melik bê di melekûtê Xwedê de? And the reason I want to talk about this Em xêr dixwazin ser vê tiştî is denkin. because nothing can overcome the nations of this world. Li'enno miletê vê erdê kes nikane xelib bike. Nothing. Ne The tiştek. only thing that overcomes the nations of this world Tiştê tenê ku kane xelib bike is the kingdom of God. Melekûtê Xwedê ye. And we do not operate the same way as the nations of the world. Û em jî wek miletê erdê em teserruf nakin. We don't think like them Em wek wan nafikirin and we don't act like them. Û em wek wan hereketa nakin. And because we don't think and act like them, Lena em wek wan hereketa nakin, em wan wek wan nafikirin. because we use the kingdom, Ji ber ku em padşahiyê Xwedê because we're filled with the spirit of the kingdom, û em bi rihê padşahiyê Xwedê tijî hatin tijîkirin. because we manifest the love of the Spirit, Ji ber ku hezkirinê rihê Xwedê em derdixin. we then overcome the nations of the world. Em wergî kanin texellub bibin, serkeftî bin ser melekûtê vê erdê. We don't fight the nations of the Miletê world erdê. with nuclear weapons. Em natin herbê û cengê nakin didî miletê erdê bi herb bi ew ê sîlahê kîmyawî. We don't fight them with grenades and guns. Ya bi em bêjin sîlahê meşe fîşeka û teka û dera. We don't fight them with drones and tanks. Ya bi drone wê teyareyê çûçik. We fight Ya bi them. debaba. We fight them in the kingdom. Lê em wana di With our melekûtê prayer. Xwedê de cengê û herbê dikin bi nimê xwe. With our priesthood before the living God. Bi kehûnê xwe, bi kehanê xwe pîşê Xwedayê me yê mezin. And with our love. Û bi hezkirinê me. And that's the message. Û hev jî rîsalê me ye. And we're going to start to explore it. Em kê dest pê bikin vê tiştî iktîşaf bikin. And we're going to see a lot of examples. Û em kê pir mîsala jî bibînin. And my hope is that by the time we get done with this in 2 years, Û çi ye? Û hêviyê me ku piştî em xelas bikin vê mewduî ba'dî du sala. is that everyone who listens to this Her yekî ku bibîse vê tiştî is going to start to understand who they are on the earth. Ê arta fehm bikin hewno kî ne li ser erdê. We're not waiting anymore to go to heaven. Em orta ne bendê ne bes em herin cenetê. We're bringing heaven to the earth. Em cenetê tînin erdê. Because we live in the Spirit. Ji ber ku em di rihê Xwedê de diîşin û dijîn. And we embrace our priesthood before the living God. Û em jî kihûnê xwe xizmetkarbînê xwe qebûl dikin ji Xwedê. So this is Pîşê Xwedayê me zindî. This is part 1. Heva qismê yekê ye. And we'll be releasing part 2 soon. Em ê qismê didiyê jî pir nêzîk de da dîsa bêjin were muşereke bikin. Thank you for listening. Spas we bîst. This is Gloria and Keith. Niha Felek û Gloria, pardon, Keith û Felek Gloria. Aha, spas Keith. Saat xoş. Saat xoş. Saat xoş. Let's also pray for them. Could you pray Yes. for them? Kam ji we em nimê bijî bikin hevra? Father, may your word Ya Reb bilo peyvê te. start a fire. Bilo agirekê dest pê bike. And I pray that these two passages, Revelation 1 and Revelation 5, Em nimê dikin ya Reb bilo vê di ayetnê me xwendine di îshahê yekê ya Yuhanna û îshahê pêncê. would be on the heart of the people who have listened. Bilo ser dilê însanê ku bîstî. And they would get excited Û bila hewno kêf bikin. about what it means to be a priest. Manê fehm bikin çi manê xwe ez kahin bim. And as the scripture says, Wek Kitab Muqaddes dibêje, they would not be overcome by the world, Hewno bi alemê xelb nabin, but they would overcome the world. Lê hewno ê ser alemê serkeftî bin û xalib bin. In all the places where the Kurdish people live, Di her ciyê ku Kirmancê me tê diîşin. Where they have been abused, Di ciyê ku hatine pê zulm kirin, where they've been killed, hatine kuştin, land has been stolen. Ya erdê wan hatî dizî. I pray, Father, that Em nimê dikin the ya Rab. kingdom would reign Yanê melekûtê te paçayê te ê were û serwerî bê. and that the priesthood of the Kurdish nation Û Amen hallelujah û kehanet الشعب الكردي would come forth Miletê Kurdî ya Rab ser Amîn amîn ê were û ê derkeve ê îzhar bibe. and they would serve the God of their father Abraham. Û ê Xwedayê bavê wan Ibraham Îbrahîm ê xizmet bikin. The one name Yahweh. Yahweh Xwedayê te and his son navê te Yeshua. pîroz û kurê te Yesû. Amen. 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 Hallelujah. Bi navê Yesû el-Mesîh. In the name of Jesus. Amen. Amen. Em ji we hez dikin, spas ji we re. Em ser vê ayetna xwe re fikir bikin, bifikirin, pê teemul bikin. Û ez dixwazim em vê heftê em giştik heta ku em dîsa hevdi bibînin, em hana bifikirin. Di melekûtê we de, di malê we de, di cemaetê we de, di haretê we de, di mujtemeyê we de em hana pê bifikirin. Emîn. Em ê hevdi bibînin. Selam.